Челлендж КВРП. 4 балла синему, 2 балла красному. Челлендж проигран. Ещё 1 балл синему. Действие. Действие. Подтянись, подтянись, подтянись. Действие. Действие.